Мухьаммад, дийцал, хьан хӀун дан дагахь ву? Выиграть дан дагахь ву. Вай, молодец. Сан команде летташ я шиъ ву, Мухьаммади, Ӏийсай. Самый активный ву я шиъ, самый первый хьавеана. Амма тренерийн машен я, кхин цхьа машен я, кхин цхьа саг вац хьавеана. Пустой ю зал. Половина восьмого. Аш ГӀалгӀай-махкара спортсменаш бу. ТӀаккха мича ду шу, хьан дийцал, Мухьаммад? ХӀун деш ду шу? Мала ву летташ вай? О. А шу хӀун дан даьхкина? Ӏийса, Мухьаммад, дика лакхалаш. Мухьаммади взвешивание дӀаяьлла, Ӏийса ю. Мухьаммади взвешивание йолуш. Комнати чу ца витира со, хӀинца татами тӀе бу аш юхе биснарш. Лаьтташ ву взвешивание. На очередь. Ӏийса, хӀун яра хьан вес? 28,50. Мухьаммад, хьан хӀун яра вес? 26 килограмм. Резерва. Приветствуем вас на нашем турнире, посвященного спорт против наркотиков. Ассаламу алейкум. Давайте вашу массеру. Приглашается Бадыжев Мальцагов. Приготовиться Лалухоева Душевный, Мирзаев, Урус-Мартан. Билал, внимательно проси. После этой встречи приготовиться Гериханов, Умаров. Схватку выиграл Гуциев, Серноводская. После этой встречи приготовиться Гудиев, Исмаилов. Ковёр 2, готовится Летаев Айдар. Повторно приглашается Поташев Гусей. Время пошло. Лицей, школа лицей. Поташев. Чалиев. Чистую техническую победу одержал борец в красном трико Талсултанов. Грозный. Приготовиться Канаева Мадермес. На ковёр вызывается Эбзаев. Ганев, Ганиев, Республика Ингушетия. Магомед Гаджиев, Бабаюрт. Магомедов, Магомедов. Межидов, Урус-Мартан, 29 килограммов. Стоп, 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 стоп. Стоп, время, время. Оба. Счёт встречи 2:0. Приготовиться Эльсамутаев, Абдурзаков. Сулейман. Дикаев. Летаев Айдаров приглашается на ковёр. Летаев. На ковре 4 со счётом 10:2 схватку выиграл Мальсагов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дукха яр сан командица вовшах ца кхийта, со лам тӀе вахана. Цига вала лелла, хан яккхар, цӀа вийча, цхьацца аьтту боцуш, дика хан яьллера тхо вовшах ца кхеташ. Тахана как раз Мухьаммадий Ӏийсай вара леташ. ТӀаккха цига дахана лелла, цӀа даьхкина тхо. Тхайна ма-хетта чекх ца яьлла тхан, тхайна ма-хетта яьлла, хӀун ду хьуна, выиграть ца делла тхан. Деллехь а, выиграть ца делла аьлла, шуна хьайта яхара Мухьаммад, Ӏийса, шу массаьрга а, вай ладугӀучаьрга а, постоянно выиграть деш ца хуьлу, цкъа проиграть деш хуьлу, цкъа выиграть деш хуьлу. Соревнованеш коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, узавала ца веза саг, кхоьруш, дийналла хила деза. А вешта массо а сага а побороть вина ваг вац, цхьаъ чӀогӀа хуьлу, важа жима ницкъ кӀезгах хуьлу. ТӀаккха главное, къахьега деза. Просто тренировки дӀалелаш, хьалела, чувогӀуш, де дӀадаларе доцуш, яхь хила еза, яхь муха хила еза. Яхьий, хьагӀий, ши хӀума разный ю. ХьагӀ хила ца еза къонахчуьнца, хьагӀ хӀун ю, хьагӀ ю, хьайчул а дикка, хьайн накъостий, хьайн гергарчу стаге хӀума хилча, иза ца деза. Вот. Я хьайчул диках иза тренировка еш ву аьлча ца дезаш. Я хьайчул диках иза дийшаш ву аьлча ца дезаш. Иза хьагӀ ю. ХьагӀ бусалба саге а категорически хиллане хила йиш йолуш яц. Но яхь хила еза, яхь мала ю? Яхь ю. Хьайн накъосталла а дикаха тренировке хьажар, цу чул диках дезаш хьажар. Шен не то что накъост, даже шай вовший иштта постоянно къийса а луш, ас Ӏачул диках дийшар ду, ас Ӏачул диках тренировка ерг ю, школе диках дийшар ду, хьуьжаре диках дийшар ду. ТӀаккха иштта массо а агӀора къовсалуш хилча, интересно хуьлу, хуьлий, ма? Соревнованешкахь тахана интересно дарий? Дара. Дара. Тахана ахчиний дуьххьара яра соревнованеш. Вольный борьба лелаш ву еш. Шаьш эш вара аьлла, эхь ца деза. Наоборот, шайн шиннан ошибка хьажа а хьажа, аш йина гӀалат ву мичахь, шайн шиъ лоттуш хилла. Хьажа а хьажа, Дела, цига я ошибка яра ас. Юха гӀолла дика кечвала веза, юха следующий тренировки, соревнованешка дика подготовиться дан деза. Ну, тренировкаш пропускать ца еш. Эхь ду, цхьа хӀума а ца деш, чу вижина Ӏалар. Я хьо компьютер тӀе игра а лоцуш, ойла юкъе а лелаш. Вот иза эхь ду. ХӀинца, например, вай выиграть дича, вай дӀагойтуш, вай выиграть дина бой, а проигрыш дӀа ца гойтуш хилча, лицемерие хуьлу вайн. ТӀаккха уже цхьа понта а хуьлу. Тахана вай я дӀагайтар а, хӀун ду, цхьа а я понта а яц, хӀума а яц, дуьххьара эггара хьалха шуна вайна хьехам хилийта, вай оцу хӀума хаийта, юха вайга хьожжучарна а цхьа стремление хилийта, ахь Делахь хьажа, иштта тренировкаш еш а бу, оха а еза тренировка. Ойла юкъе лелачул, я игра тӀе лелачул гӀойлехь дукха тренировка йича аьлла. Вот иштта ойла хилийта юха дисина долу берашка, цундела дӀагойтуш ду вай. Гойтуш хилча а, эшнара, выиграть динара а шиъ гайта еза. Гойтуш хилча. Да, кхера ворхӀ саг вара тахана лицей, президентский лицей ву, Мухьаммад Ӏийсай дуьйш. Цигара дӀавахана ворхӀ саг вара, ворхӀаммо проиграть дина. Еш массо а иш бара. Новичкиш бу еш, болабелла дуккха а яц массо а. Ши-кхо бутт бу мо, цунна бен мо. Вот, цигара бачу делахь дара цига чӀогӀа тӀехъаьлла бийраш. Цхьа ши шо, кхо шо тренировкаш йина. Аса леташ а гуш бара. Эшча а цхьа а телхина дац ас ма-аллара. Главное, хӀун ду, саг яхь йолуш хилар, ХьагӀ ца хила, шу опыт хилийта а хьовса деза. Тренировка йича ницкъ хир бу. Иштта баккха хиларе вай тренировка, хӀама яа, а следующие соревнованеш дика подготовиться дан. Мухьаммад цига президентский лицей дезаш ву яра, тренировка цига еш ву вай бан. 3-го лата везаш ву яра. Соревнованешка. 3 октября. ТӀаккха яра летташ волу видео окхунна шен канал тӀехь хир ю, Илай Шоу. Ссылка будет в описании. Ссылка хир ю шуна. Иштта кхидӀа а хаза интересный видеош йохур ю вай, иншааллах. Ассаламу алейкум.